Jadi Imam Ahmad lé geubloe teupông hana kuli, kuli tukang angkot-angkot barang hana. Kadang-kadang RBT hana deuh sidroe. Fawafa Ayyub Al-Hammal. Ha. Maka fawafa, wafa kan dalam kamus Al-Munawwir na makna datang tiba-tiba. Maka datang tiba-tiba Ayyub Al-Hammal, ha, Ayyub Al-Hammal. Hammal nyan kuli pembawa barang atau kuli yang mengangkut barang, nyan kheun hammal, tasydid mim. Maka tiba-tiba datang Ayyub Al-Hammal yang profesi gobnyan sebagai kuli bawa barang, fahamalahu, maka membawa ianya Ayyub akannya tepung Imam Ahmad, wa dafa'a ilaihi Ahmad ujratah, dan memberi kepadanya Ayyub oleh Ahmad akan ongkosnya Ayyub. Falamma dakhalad dar, maka tatkala masuk ianya Ayyub akan rumah Imam Ahmad, ba'da idznihi lahu, sesudah memberi idinnya Imam baginya Ayyub. Aden teuh namanya teupông ngon kon bak ruang tamu peuduek kah, ngon keudeh u dapu. Pane bak ruang tamu teupông, atau lam kama éh. Jadi ka payah tamong lé, ha, lewat lé rumoh jak di bak dapu bak peuduek teupông. Payah beuna idin lom, ha, hana mungken tamong ju meunan ju rumoh gob. Manakala masuk ianya Ayyub akan rumah Imam Ahmad sesudah idinnya Imam Ahmad baginya Ayyub, ittafaqa, kebetulan, ha, anna ahlad dar, bahwa sungguh penghuni rumah, qad khabazu, sudah membuat roti akan barang yang ada tersisa di sisi mereka itu daripada tepung. Rupa jih teupông di rumoh karab abéh, kon ka abéh le. Paih trok rumoh, ureuëng di rumoh, aneuëk Imam Ahmad nyan, penduduk rumah, ha, penduduk rumah, penghuni rumah, penduduk nanggroe, penghuni rumah. Qad khabazu, sungguh membuat roti oleh mereka itu akan barang yang ada di sisi mereka itu daripada tepung. Bina teupông nyang tinggai rumoh ka geupeugét keu ruti. Wa tarakul khubza, nah, dan membiarkan oleh mereka itu akan roti di atas katil atau di atas ranjang, yanshifu, yang kering ia. Lé peugét kan gadée lé, ha. Pane na geupeue kan? Pane geutot aju. Ruti cane nyan jih lé geupeugét gadée lé, lé gadée baru enteuk geutot. Jadi, singkat cerita jih, Ayub geukalon lah ureuëng di rumoh daripada Imam Ahmad ka lheueh peugét ruti dan ruti ka abéh gadée-gadée ateueh panteuh, sareue nyan panteuh. Dan membiarkan oleh mereka itu akan roti di atas katil atau ranjang, yanshifu, yang kering ia. Fara'ahu Ayub, maka melihat akannya roti tersebut oleh Ayub. Wa kana yasum dahra, dan ada Ayub geupuasa saboh masa. Di jameun uroe kheun, walaupun gobnyan profesi kuli, tapi ibadat tiga, hana peue pajoh puasa. Kon lagée kuli lewat nyoe, nyoe kuli lewat nyoe identik ngon sembahyang hana, teupeu hana, ka meunan biasa kan? Harlan hana. Dikheun harlan nyan kan identik dengan hana taat lah. Hai na jih harlan nyang taat. Ha, dia rata-rata meudeh. Nyang jameun hana, ureuëng jameun masa Imam Ahmad nyan ada ureuëng tukang angkot-angkot barang, ureuëng saleh. Jadi lé Ayub nyoe teutap geupuasa nyan, puasa dahri, puasa dahri puasa seulama-lama ju. Ha, meunyoe na peue pajoh, geubuka hana puasa lé, puasa sabe-sabe. Keumudian Ramadan tu, keumudian Ramadan lagée. Faqala Ahmad, ha, maka berkatalah Imam Ahmad li ibnih, bagi anaknya Imam Ahmad yang bernama Saleh, ha, idfa ila Ayyub minal khubzi. Berikan olehmu untuk Ayub daripada roti. Fadafa'a lahu, ha, maka memberi ianya Saleh, anak Imam Ahmad, untuknya Ayub akan dua potong roti. Faraddahuma, maka menolak ianya Ayub akan keduanya. Jadi karena ureuëng po rumoh muphom, ha, nyoe ureuëng po rumoh lé nyoe, hék taeu muphom dan ka tatanyong ri, hana muphom jih lom. Ha. Jadi ka tatanyong ka muphom, ka tatanyong ri mangat that bée ruti nyan, hana cit muphom lom, ka peugah beulaén lom. Nyang keu nyoe bahan jih leungkap that nyoe, ka jih mangat. Ya, hana geuteupeue peutaba pih. Mending kan geujok dua krek kan, sira neuwoe geuboh lam kantong, nyoe hana. Ka tapancing-pancing, hana menerima pancing. Sama, hana sama muphom. Nyang ureuëng jameun ngon kalon mantong, ka muphom, ha. Dia teuh geujok, hana geutueng rupa jih, geutulak. Ha, kemudian lanjut cerita lom nyoe, faqala Ahmad, maka kheun Ahmad bak aneuk gobnyan, dha'huma. letakkan atau taruh olehmu akan keduanya dua potong roti. Nyan hana geutueng peuduek inan kheun. Summa sabara qalilan, kemudian bersabar Imam Ahmad sedikit, geusabar siat. Summa qala, kemudian geukheun lé Imam Ahmad, "Khudhuma, ambil olehmu, hai Saleh, akan keduanya dua potong roti, wa alhiqhu bihima, dan susul olehmu akannya Ayub dengan keduanya dua potong roti." Nanti Ayub bunoe lheueh geupeuduek teupông nyan ka geulakée idin jak woe kan. Leupah geulakée idin jak woe, ka beurangkat lah ka lam peurjalanan woe keudeh-keudeh. Geukheun bak aneuk lé Imam Ahmad, "Cok dua ruti nyan jak peulét. Peulét geuh nyan jak jok." Nah. Falahiqahu, maka menyusul ianya anak Imam Ahmad bunoe akannya Ayub. Fa akhadhahuma, maka mengambil ianya Ayub akan keduanya dua roti. Teuh geujok bak jalan geutueng. Ha, teuh geujok i rumoh hana geutueng. Faraja'a Saleh muta'ajjiban. Kembalilah Saleh anak Imam Ahmad bunoe dalam keadaan merasa heran. Trok rumoh dalam keadaan hireuen. Faqala lahu, maka berkata baginya Saleh oleh Ahmad, "A'ajibta min raddih wa akhdhih?" Apakah engkau merasa heran daripada menolaknya Ayub dan mengambilnya Ayub? Peue hireuen kana watée rumoh hana geutueng, teuh jak jok keuli keudua bak jalan ka geutueng. Qala, seuôt Saleh aneuk Imam Ahmad bunoe, "Na'am, ya beutôi. Gara-gara nyan hireuen lôn, watée rumoh neujok han geutueng. Watée tapeulét tajok keudeh bak jalan, ka geutueng." Qala, berkata Imam Ahmad, "Hadza rajulun salih." Nyan Ayub nyan ureuëng agam nyang saleh. "Lamma ra'al khubza istasyraffat nafsuhu ilaihi, falamma a'tainahu ma'al istysyraf raddahu." Ayub nyan ureuëng nyang saleh, tatkala melihat Ayub akan roti, istasyraffat nafsuhu, tergiur oleh nafsunya, memiliki keinginan oleh nafsunya, mengharap oleh nafsunya kepadanya roti. Maka tatkala kita beri akannya Ayub dalam kondisi tergiur oleh nafsu, raddahu, menolak ia akan roti. Summa aisa, kemudian putus asa karena ka geulakée idin. Tengok ka tateubiet dari rumoh, ha, teuingat ilée, teuingat teuh keu geujak peulét i likot. Biasa hana meunan. Ha. Hana teuingat glé keu ruti nyan, ya. Summa aisa, kemudian putus asa ia daripada roti. Faradadnahu ilaihi ba'dal iyas. Maka kita mengembalikan roti kepadanya Ayub sesudah putus asa. Faqabilahu, maka menerima ia akannya. Ha, di tajok i rumoh karena mantong teungoh tergiur oleh nafsu geuh. Jadi, teukeudi geucok sesuatu yang karena keinginan nafsu. Ha, meunyoe geucok sesuatu karena keinginan nafsu, tidak baik lam pandangan sufi. Ha, karena cok nyan kon cok karena rezeki, tapi cok karena didorong oleh nafsu. Ha, nyan ban cerita jih, berarti nyan ban ureuëng awai geujaga makanan sampai-sampai makanan yang geuterima, pemberian yang geuterima dari pemberian orang, jangan sampai karena tergiur oleh nafsu. Jadi menerima bukan karena tergiur oleh nafsu.